Ces kuv hais no rau nej hais tias kuv twb tso duab li no rau nej tau paub tau pom lawm. Ces kuv los piav txog ntawm Ntxim Hlub lub neej me ntsis hais tias nws yuav tsawg tus txiv thiab nws ho nrauj tsawg tus txiv lawm. Tam no ces rau ntawm nws lub zos ne yom, ces nws thiaj li los nrhiav tau tus txiv uas tam sim no kuj yog tus txiv uas thib plaub. Ces qhia li no rau nej sawv daws paub hais tias ob tug no ces lub ntsej muag zoo tab sis mas nws no rau koj xwb no. Kuv ho yuav los tham txog ntawm, txawm tias kuv tham txog ntawm koj poj niam hais tias koj poj niam muaj peb tug txiv dhau los lawm no los koj ho txhob xav li cas thiab, vim hais tias ib tej zaum koj yeej paub hais tias koj tus poj niam no nws nrauj peb tug txiv los lawm, ho tej zaum koj kuj tsis paub raws li cov tub xov xwm lawv qhia rau kuv na yom. Ces tej zaum koj kuj tsis paub, koj kuj paub hais tias Ntxim Hlub los yog tias Kab Nis uas yog koj tus poj niam na yom, nws kuj muaj tib tug txiv uas nrauj los ntawm Hmoob Lauj es coj cov me nyuam los nrog koj nyob xwb. Ho qhov hais tias koj txib tsis tau koj cov me nyuam thiab uas koj tus poj niam uas Ntxim Hlub los yog Kab Nis no nws nrhiav teeb meem coj koj mus hais ntau zaus rau niam pog txiv yawg lawv los tej zaum kuv xav tias yeej muaj raws li qhov ntawd es koj thiaj li khiav mus nram teb yam koj poj niam tsis nco txog koj li thiab. Yog li ntawd no ces kuv los tham txog ntawm neb li no xwb, tham rau